Üç evlât. Masal. Bir zamanda üç qadın çeşme quyu başında toplanıp subetleşip otura ediler. O yerden keçken bir qart oturıp, qadınlarnıñ öz oğullarını nasıl maqtağanlarını eşitti. Qadınlardan biri, Menim oğlum öyle bir istidatlı, iç kimse oña teñ degil. Kerçek bir cambaz kibi, yipniñ üstünde nasıl yürgenini bir körseñiz! Diger bir qadın eyecanlı bir şekilde ögge çıqıp, Menim oğlumnıñ sesini eşitseñiz, sanki bir bülbül kibi yırlay. Dünyada iç kimseniñ böyle dülber sesi yoq. Üçüci qadın ise indemeyip otura edi. Qadınlar oña aylanıp, Ya sen oğluñnı ne içün maqtamaysıñ? Qadın, Onıñ pek farqlı bir tarafı yoq, ne dep onı maqtayım? Qadınlar qopqalarını suvnen toldurıp, evge qaytmaq içün yolğa çıqtılar. Qartiy de turdı ve artlarından ketti. Qopqalarını ağır olğanı içün qadınlar arada bir toqtap raatlana ediler. Bu arada oğulları analarını qarşılamağa çıqtılar. Birinci qadınnıñ oğlu birden ayaqlarını töpege köterip, eki qolunda yürmege başladı. Çeşit türlü istidatlarını köstermege başladı. Qadınlar ayrette qaldılar, Aman, ne qadar istidatlı eken! Ekinci qadınnıñ oğlu ise Öyle bir güzel sesnen yırlamağa başladı ki, qadınlarnıñ közleri yaşlandı. Üçünci qadınnıñ oğlu anasınıñ yanına kelip, qopqalarını aldı ve evge alıp ketti. Qadınlar qartiyge aylanıp, Bizim balalarımız aqqında ne aytarsız? Qart şaşırıp, Balalarıñızmı? dedi. Olarnı tanımayım, bilmeyim, yalıñız birini kördim. Anasını tüşünip, qolundan ağır qopqalarnı alğan evlât. Bu aqiqiy bir evlât, onı pek begendim.